Sa seomra folctha. In the bathroom. Sa seomra folctha. Rachaimid isteach sa seomra folctha. We'll go into the bathroom. Rachaimid isteach sa seomra folctha. Ar mhaith leat dul chuig an leithreas? Would you like to go to the toilet? Ar mhaith leat dul chuig an leithreas? An bhfuil páipéar leithris agat? Do you have toilet paper? An bhfuil páipéar leithris agat? Téigh chuig an leithreas ar dtús. Go to the toilet first. Téigh chuig an leithreas ar dtús. Sruthlaigh an leithreas. Flush the toilet. Sruthlaigh an leithreas. Crap suas do chuid muinchillí. Roll up your sleeves. Crap suas do chuid muinchillí. Rith an t-uisce. Turn on the water. Rith an t-uisce. Stop an t-uisce. Turn off the water. Stop an t-uisce. Cas an sconna. Turn the tap. Cas an sconna. Lig amach an t-uisce. Let out the water. Lig amach an t-uisce. Scaoil amach an t-uisce. Let out the water. Scaoil amach an t-uisce. Cuir isteach an stopallán. Put in the plug. Cuir isteach an stopallán. Tarraing an stopallán. Pull the plug. Tarraing an stopallán. An bhfuil sé fuar? Is it cold? An bhfuil sé fuar? An bhfuil sé te? Is it hot? An bhfuil sé te? An bhfuil sé róthe? Is it too hot? An bhfuil sé róthe? An bhfuil sé te go leor? Is it hot enough? An bhfuil sé te go leor? Féach ar an sobal. Look at the suds. Féach ar an sobal. Féach ar na bulgóidí. Look at the bubbles. Féach ar na bulgóidí. Seo duit. Here is. Seo duit. Tabhair dom an gallúnach. Give me the soap. Tabhair dom an gallúnach. Tabhair dom an t-éadach. Give me the cloth. Tabhair dom an t-éadach. Tabhair dom an seampú. Give me the shampoo. Tabhair dom an seampú. Téigh isteach san fholcadán. Get in the bath. Téigh isteach san fholcadán. Téigh isteach faoin gcith. Get in under the shower. Téigh isteach faoin gcith. Nigh do lámha. Wash your hands. Nigh do lámha. Nigh do ghruaig. Wash your hair. Nigh do ghruaig. Sa seomra folctha. In the bathroom. Sa seomra folctha. Rachaimid isteach sa seomra folctha. We'll go into the bathroom. Rachaimid isteach sa seomra folctha. Ar mhaith leat dul chuig an leithreas? Would you like to go to the toilet? Ar mhaith leat dul chuig an leithreas? An bhfuil páipéar leithris agat? Do you have toilet paper? An bhfuil páipéar leithris agat? Téigh chuig an leithreas ar dtús. Go to the toilet first. Téigh chuig an leithreas ar dtús. Sruthlaigh an leithreas. Flush the toilet. Sruthlaigh an leithreas. Crap suas do chuid muinchillí. Roll up your sleeves. Crap suas do chuid muinchillí. Rith an t-uisce. Turn on the water. Rith an t-uisce. Stop an t-uisce. Turn off the water. Stop an t-uisce. Cas an sconna. Turn the tap. Cas an sconna. Lig amach an t-uisce. Let out the water. Lig amach an t-uisce. Scaoil amach an t-uisce. Let out the water. Scaoil amach an t-uisce. Cuir isteach an stopallán. Put in the plug. Cuir isteach an stopallán. Tarraing an stopallán. Pull the plug. Tarraing an stopallán. An bhfuil sé fuar? Is it cold? An bhfuil sé fuar? An bhfuil sé te? Is it hot? An bhfuil sé te? An bhfuil sé róthe? Is it too hot? An bhfuil sé róthe? An bhfuil sé te go leor? Is it hot enough? An bhfuil sé te go leor? Féach ar an sobal. Look at the suds. Féach ar an sobal. Féach ar na bolgóidí. Look at the bubbles. Féach ar na bolgóidí. Seo duit. Here is. Seo duit. Tabhair dom an gallúnach. Give me the soap. Tabhair dom an gallúnach. Tabhair dom an t-éadach. Give me the cloth. Tabhair dom an t-éadach. Tabhair dom an seampú. Give me the shampoo. Tabhair dom an seampú. Téigh isteach san fholcadán. Get in the bath. Téigh isteach san fholcadán. Téigh isteach faoin gcith. Get in under the shower. Téigh isteach faoin gcith. Nigh do lámha. Wash your hands. Nigh do lámha. Nigh do ghruaig. Wash your hair. Nigh do ghruaig.